Pengumuman baroesa di Sumatera Barat, MTQ tingkat nasional saboh sagai juara untuk Aceh. Dum na hayeue ureuëng Aceh, MTQ saboh sagai meurumpok ék final, nyan pih juara lhée nyang meurumpok. إلا كتابا واحدا هو القرآن الكريم. Ureuëng Aceh. Bandum-bandum ureuëng Aceh geuteupeue droe geuh hayeue. Bandum-bandum ureuëng Aceh geuteupeue droe geuh carông. Mandum-mandum geutanyoe ureuëng Aceh tateupeue droe ureuëng beuhe. Nyang namun atra nyang geutanyoe teupeue nyoe tok bak droe teuh sagai hana jiteupeue lé gob padahai. Pakon taneuk peugah meunan? Taneuk peugah ureuëng Aceh punya syariat Islam. Dan di Aceh dikhususkan, mulai daripada kemerdekaan negara Republik Indonesia tagabong dengan Aceh lewat gurée geutanyoe Daud Beureueh, hanya satu permintaan, berikan kepada Aceh syariat Islam. Musyawarah, sehingga di Aceh ibi syariat Islam sejak thon 1945 Aceh syariat Islam. Óh lheueh nyan lom meulanjut 2002, juga Aceh meminta kembali pada Presiden Megawati, kembalikan Aceh kepada syariat Islam. Sehingga teken dalam MoU Helsinki, Aceh dinobat sebagai daerah contoh syariat Islam. Tapi sayang, syariat Islam hanya keu merek sagai bagi ureuëng Aceh. Terjauh. Pengumuman demi pengumuman, iteubiet pengumuman baroesa di Sumatera Barat, MTQ tingkat nasional saboh sagai juara untuk Aceh. Dum na hayeue ureuëng Aceh, MTQ saboh sagai meurumpok ék final, nyan pih juara lhée nyang meurumpok. Maka belajar daripada nyan, mari sama-sama geutanyoe generasi beucinta kepada Al-Quran, bék gadoh deungon bermacam ilmu-ilmu lainnya. ها أن قويتم في حياتكم. كلما هجرتم القرآن ضعفتم في حياتكم. Dan pemerintah pun nyoe beujeuet keu pelajaran geutanyoe banmandum. Mari putra-putri Aceh yang terbaik kita bina. Bék gadoh geutanyoe sabe-sabe tapeutimang golongan teuh, tapeutimang cara teuh, tapeutimang nyang akrab. Nyoe keumeunong.